Ajak dangi anepdang tajung salem abener. Asenoki Tsüngrem tushia pa nung sanga ken atentsü, ibaji masüdang asenok taküm ya temenen agidang sanga aliba aser tamakok jenti lir anungji Tsüngrem dang, ne tsüngdang ne ken atentsü aser ne nung oludaktsütsü na tushitsü atema Kibuba nai ni temsü kümdakjang ta, Tsüngrem ain tashi ka jazüka asen taküm merüktettsü, aser iba anogo Tsüngrem tenüng asangtsü Kibuba ya asenok nem arishi agütsüba taküm tajung moatsüba atema tenüngsang agüja külemi dang sarasademdi. Hallelujah. Kibuba taküm Tsüngrem, ne dang kanga dang pelar na tushia sentsü wangshidaktsür. Kibuba ni tamakok jenti agidang sanger, ne tsüngdang nokdaka lir. Oba nai ni meshitejang, ne Tanela Temeshi aina kini ni mesükdakjang. Kü tamakok tema sür kü tashimai tema ajak nai merüktetjang ni aser Oba. Ne ken atentsü taküm arishi agütsüba, anema yutsüba atema. Ne tenüngsanga Kibuba taküm Tsüngrem na tushitsü tenzükdang. Onok ajak madak Tsüngrem ne aindang jungka adoka. Nai onok moatsüba mapang südakjang ni ta. Yisu tenüng nung sarasademer Kibur nai mulungba masüng. Amen. Menen ko abener Yisui ajar. Menen ko abener Yisui ajar. Ano na temenen nung alitsü nung. Ano na temenen nung alitsü nung. Pai ajadang nai tang maruner asü. Pai ajadang nai tang maruner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipa mapang mali. Tang temulung meyipa mapang mali. Nai ayim tenaka pai mangashitsü. Nai ayim tenaka pai mangashitsü. Tanü Yisui ne taküm aginer. Tanü Yisui ne taküm aginer. Asen arishi anogo omadar. Asen arishi anogo omadar. Nai hon yimti nungji meliner asü. Nai hon yimti nungji meliner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipa mapang mali. Tang temulung meyipa mapang mali. Nai ayim Ni otsü ka angashi aji Yisu indang liasü. Külemi tentini. Ni otsü ka angashi aji Yisu indang. Ai, ni atema Calvary nung pa taküm agütsü. Calvary nung pa taküm agütsü. Pa sentizü tokshika indang. Indang kodang ni angashi. Indang kodang ni angashi. Idangji kü menen toktsür Yisu dang aru. Idangji kü menen toktsür Yisu dang aru. O Yisu tenüng dang asen takok lir. O Yisu tenüng dang asen takokba lir. Pai ni bushi. Pai ni bushi aser. Pa süi alangtsü. Pa süi alangtsü. Pai kü dang meimer. Pai kü dang meimer. Kü taküm ya pa meyong. Kü taküm ya pa meyong. Pa azüi ni shitok aser tatok angu. Azüi ni shitok aser tatok angu. Külemi dang tenüngsang agütsür iba mapang ya tembangdi. Hallelujah, Kibuba ne tenüng asanger. Ne temeshi senti azü tokshiba, ne taküm tenla agütsüba yong Kibuba. Onok nem teti taküm alangzüktsü, onok nem teti asoshi taneptsü agütsü, teti asoshi taküm alangzüktsüba Yisu nem tenüngsang agütsür. Tanep anogo Kibuba mapang tatsüka onoki na külemdang, tanela nung onok ano talubo temoatsü angutsü. Ne tatemba onok den maneni dang tena liang ni ta Yisu takokba tenüng nung tenüngsang agüja dang Tsüngrem nai onok moatsütsü. Tenangzükba tulu asoshi tenüngsang agüja sarasademer Kibur nai mulungba masang. Amen. Amentsü. Nüngdak kar metet pelar. Tanü asen fellowship nung, Tsüngrem o Reverend Kika Jamir ajanga jembitsü, asenok ajak temoatsü angutsü, sarasadema tadi. Mezüngbuba nung, Dimapur Area Pastors Fellowship Pulpit Exchange sentong nung, Yimsem Baptist Arogo TZP nungi Yimsem Fellowship nung parnok nisung pungu tashi arua tendagi iba atema sarasadem nung yaridi. Tanabuba nung, tan aru ya aliba 24 July aji Thursday asütsü, Women Ministry ajanga fellowship shia tetsür tekülem sentep nung, kidang teyariteper ayuba tsütsü tenyaktsü, iba ta asüba onük nung panel discussion sentong agitsü, ajak arua tentsü Women Ministry tenüng nung ayongzüker. Thursday anepdang tetsür sentep nung kidang teyariteper ayuba tsütsü tenyaktsü. Iba sentong tajung lir, arua tentsü ayongzüker. Tan ita 24 nungi 26 Hukulbar aonung nungi tenzüka Youth Ministry ajanga lanurtem tanela kümküm shimong sentong agitsü lir, tangkan tenla ki nung sentong ajak agitsü. Reverend Temsü Jamir, Executive Secretary ABAM, aser Doctor Ketusir Kevichusa, Executive Director, Baptist Missionary Society, World Mission, teneti Tsüngrem o jembitsü. Ministry ajanga osang peria agütsüdar, tsüraburtemi ajungshia yoktsü mepishir. Taküm küm lanurtem revival külemi combine nung idaki alitsü, Hombar nungi kübok sema aotsü, aser Hukulbar aonung nungi lanurtem sentep alitsü, asen fellowship atema Honibar aser Deobarji lanurtem sentong den külemi repsemba agitsü. Pezübuba nung tan ita 20 nungi 22, aji asüng nungi tenzüker, Budhbar tashiji Plain Karbi Mission Field nung Youth Revival aser Vacation Bible School agitsü. Asen arogo nungi lanur Praise and Worship Team aser VBS atema Smeden Fellowship Sunday School tesayur pungu yariteptsü aitsü. Youth Revival Speaker Mister Moa Aier aser Mister Chungshimanen Mission Director ajanga Tsüngrem o lemsateptsü. Sentong anaprongla atema arogoburi sarasadem nung yaritsü ayongzüker. Idangji Government of Nagaland, Principal Women Industrial Training Institute, Kohima nungi, Chumukedima nungi advertisement ka metetdakjang ta arogotem dang asüngdang nung iba ya metetdaktsür. Sewing technology, sü araba technology atema class 10 pass, aser stenographer, secretarial assistant, aji class 10 pass. Training mapangji küm ka litsü, aser iba ya tetsür atema dang, aji shirnok shimtetir parnokji admission atema center agitsü, aji serbo küm tepiyongji angati asütsü. Aser iba ya küm pezü tema nungi. Anungji Principal Women Industrial Training Institute, Chumukedima den metet pelatsü metetdaktsür. Asenok den temeshi laishiba ka yamai azünger. Ajiang ni kishi züng nung noktaker, kishi nung akoshir kari kü ola angashir kishi lapokra, ni pa dangi aitsü aser pa den chiyonga ajemtsü. Aser pai kü den chiyonga ajemtsü. Ni kechi koda kokar kü pu den pa chuba menden nung amener, aji oda shibai akoker pa kü den chiyongba chuba menden nung ni mendaktsütsü. Arogotem dang Tanelai kechi ashir, shiba tenarong aten pai aji angang. Tsüngrem o asenok ajak moajangma. Teti aküm agüja aliba asen sanakertem, aser arogo nung toklang tenzükertem. Khrista nung amangba pur tulu tila koi ka, asen tanü ingi tekülem külemtsü asoshi koi naka amangba purtem külemi sentepa lir, asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema menti, iba temeshi anogo nung, ano ainlen jajar kar danga tensema lira nenok ajak arogo tenüng nung pelashisha agizükba metetdaktsür. Aser tanü yangi media platform nung koi naka, tanü asenok tekülem nung amen atentsü asoshi mentaki nenok ajak Tsüngrem tenüng nung pela shisa agizüker aser asenok ajak temoatsü angutsü Tsüngrem dang sarasadema menti ta menden tenüng nung ayongzüker. Asenoki tekülem tenzüka saksalema ken ka atenti, ken züngdangba 9, hymn number 9, Onok asen tenshijang, ken number 9. Lapokrabangla asenok ajak külemi noktaker tenti. Ajak amentsü. Tekülem nung, tang nungi shir kechisa inyakdir tem ajunga nung Tsüngremer taochi tiar tenang ta sarasademtsü asoshi, Doctor Imchadi dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Kodaker ozü Tebu Tsüngrem, nai onok nem, ne chirtem nem, na külemtsü asoshi, anogo tajung, mapang tajung moatsüba asoshi, taküm arishi anema aliba taochi onok nem agütsüba asoshi, Hallelujah ta, ne chirtemi, ne meyongtemi, ne arogoi, ne nang asanger aser na külemer. Na tetemsa ni, O Tsüngrem, na tetemsa, na tamashia, na ochia, na tajunga. O Tsüngrem, ne tsüngdang abutaka, ne meyongi, ne chirtemi, ne arogoi, na külemer, na olutsür, na tiyanglur, lidaktsüsangjin na. O Tsüngrem, na tetemsa. Tashi tulu Tsüngrem na lir, tetenzük na, tatembang na, tetsüngdaja na, O Tsüngrem. Ne tsüngdang abutaka onoki na külemer. Onoki na olutsür. Ne tenüng onoki tutsür. Ozü mulungjang ajemalua. O Tsüngrem, ne tsüngdang abutaka onoki na külemer. Ozü tekülem Kibubai agizükangma. Onok metemsa, O Tsüngrem. Onok temenen nisung anai Kibuba. Ozü taküm nung tashi mai jenti lir. Churi taküm aser lokti taküm, arogo taküm nung. O Tsüngrem, nai ajak meteta, onoki ne dang kechi ashitsü. Saka Kibuba na taochi Tsüngrema. Onoki ne tsünangbo taka ozü menen, tamakoktem, tashi maitem, ne nem agütsür. Nai onok shidokjangma, nai onok merüka kümdakjangma, nai onok nem tashi tasen agüjangma, nai onok mesüangma O Tsüngrem. Na asoshi iba alima nung, nai mulungba ama taküm litettsü. Nai onok yariang. Ne sentong iba alima nung ataloktsü asoshi, O Tsüngremi, onok asen den shidakjangma. Aser Kibuba Tsüngrem iba alima nung, temeshi temerük ochi, tashi angaba takümtem onok litettsü. Kibubai onok yariangma ta onoki ne dang sarasademer. Kibubai na arogo meimba asoshi ne dang asanger. Kibubai tesüngmangtsü ka na arogo anir onoki ne dang pelar. O Tsüngrem, Dimapur Ao Baptist arogo nem mayonga, Kibuba Yisu Khrista, ne arogo nem mayonga, Kibubai tanü tashi kechi koda aniogo, yamaji tarutsü maneni aniangma. Tenzükertem, tenzüklatem Kibuba Tsüngrem taküm aser kibong nai moajang. Kibuba ya jungkadang, ne tashi nung, ne sentsü nung, ne shisatsü nung, nai tuyuba ama, nai sayuba ama, tenzüktsü, ketdangsettsü, Kibubai tashi, taochi, aser temoatsü agüjangma. Yamaji ne santem ajak, taküm aser kibongtem, kodaker tesangwa nung, kodaker Tsüngremi, lenaniang, anepjang, shisatsü agüjang, takok agüjang, temoatsü rongsen agüjang, aser tanela shisatsü nüji ajak nem agüjangma ta, kodaker Tsüngrem dang sarasademer. Tanü iba anogo Kibuba Tsüngrem taba nung, fellowship ter nung, tenlaki lapoka, ne chirnemi na külemdang, kodaker Tsüngremi semdangang, aser kodaker Tsüngremi ozü tanela nem tashi tasen agüjang, aser moajangma, yamaji shilem agirtem ajak Kibubai ajungketa, ne tashi nung tanela temeshi lenaniba nung shilem agitsü na yariang. Aser tatenertem ajak temoatsü ngur, ne tenlaki nungi Kibuba meyipa aotsü, taochi agüjang ta, Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung, kodaker ozü tebu dang sarasademer. Saka Oba, nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Lai azüngtsü sangpang rongsen yanger, tangba nem mapang agütsür. Ni tang azüngtsüba laiji, Tenüngsang Ken tapu 12. Onok yariang Kibuba, kechiaser Tsüngrem tsübur mili kümogo, tamang akartem nisung rongnungi samaogo, parnok kati ka dang yazür, tiyazü tebang mechi aser temulung ana tener parnoki jembir. Tiyazü tebang mechi aser asüküm o jembir temeli Kibubai lepdokjang. Shirnoki ashir, onok temeli onoki akoktsü, onok tebang mechi onok meyong, onok madak kibur shiba lir. Kibubai yamai ashir, sensakertem kangshiba yong aser makamaiteri anüngba yong, ni aremesütsü aser parnoki yongyaba jenokdak parnok yutsüdi. Kibuba oji temerük lir, mimong nung tenetben tashi mulutetba taribi ama lir. O Kibuba, nai onok kümzükang, aser yamala nisungtem nungi onok kümzükangma. Kodang nisungtemi nüngdak makaba mapatem aser temenenji tajung lir ta aji asanger, idangji tamajungeri ajaklen sadema senzür. Tsüngremi asenok ajak moajang. Asenoki temeja ken ka angati, sangpang tiamongba lemtur tang parnok nem mapang agütsür. Hello, test, test. Hello, hello. Ozü nübur nai küm. Sorry, sorry. Ajak dang tatok mishir, kena ta, oda, mapang agi meperi yeshidang yasang ken practice-er tanü noktaker. Taji oda nenok ajak dangi sarasadema dang angazü yongyar. Ozü nübur nai kümzüka, tamang tia nungi aniteta, tatidang nungi onok suita liang, nai onok lenani angma. Na sa Kibur onoki tushi, ne sentsüwangshi onoki meteter, na sa tuluba onoki shiteter, nai onok sarasadem langzür. Tashi maitbatem nai akinjang, azü mesen tanela indokjang, ne o angatettsü nok moajang, ne temeshiba onok tentenang. Na sa Kibur onoki tushi, ne sentsüwangshi onoki meteter, na sa tuluba onoki shiteter, nai onok sarasadem langzür. Tsüngrem onok khuretem abendang, ne taochi nung ozü nübur aniang, onok mulungjang nung jembiang, temenen nungi anidangma. Na sa Kibur onoki tushi, ne sentsüwangshi onoki meteter, na sa tuluba onoki shiteter, nai onok sarasadem langzür. Tershilem aser temoatsü tela bendentsü, iba ya ajayangtsü asoshi asen sanaker, Wati Kichu, Reverend, pa dang asüngdanger. Sarasademer. Temoatsüsang Tsüngrem, kechisarena ajak na nungi, nai taküm aliba ajak nem Kibuba chiyongtsü agütsür, anisüngzük agütsür, talidak agütsür, meimchir shia nem nai takokba agütsür. Ne temoatsütem züngdanga ne chirtemi, ochi ter shilem, tepela tela, tenüngsang tela benarudang, Kibuba ya Tsüngremi ne chirtem tenlatem agizükang ta mepishir. Kibuba Tsüngrem, ne chirtem Alirongsen tenlaba den pei taküm mapang sempet tenlatsü bena arua lir. Kibubai agizüka moaja. Ne arogo nem moatsüba rongsen ketdangsa, ne wadang tuluba nung inyaktettsüsa, Kibuba Tsüngremi rongsentem ajak moajangdi süden nung sarasademer, Oba nai koda mulunger yamaji dangsa. Amen. Asen mulungjang tenla aser tekülemba agüja asenoki ken ka tenaridi, Pa dang amangang, 135. Ken züngdangba 135. Asenoki ano temeja ken ka angadi, tebur ola in charge, Temjenwati, tang parnok nem mapang agütsür. Iba ainer lima ken atema Kibuba yangluba li. Koleni sa odir nisung tonger kodakji kü tali ta. Kodakji kü tali, kodak kü tali ta, kodak tepela lima akümli temer külen. Iba lenmangi, iba lenmangi aotsü tiyongyar, ni tetiyongyar, kodakji kü tali ta. Kü taküm jaja yonga arudang, Yisu den anasaba. Pai kü nem tepela ken agütsü, kodakji kü tali ta. Kodakji kü tali, kodak kü tali ta, kodak tepela lima akümli temer külen. Iba lenmangi, iba lenmangi aotsü tiyongyar, ni tetiyongyar, kodakji kü tali ta. Akümli taküm yak tatembangtsü, ali temang samatsü. Yisu den tepela nung alitsü, kodakji kü tali ta. Kodakji kü tali, kodak kü tali ta, kodak tepela lima akümli temer külen. Iba lenmangi, iba lenmangi aotsü tiyongyar, ni tetiyongyar, kodakji kü tali ta. Asenok dang ya Tsüngrem osang bener arutsü, Pastor Reverend Kika dang pa nem mapang agütsür. Tsüngrem chirtem ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Asen fellowship yangi asenok den inyaka lir, pilaoba ita tenet puba nung asenok ajuruteper. Nenok ajak temang tajungba, tebur tajungba mena angudang kanga pela bilemer. Tongtibang sano choirtem ken tajung atemba nung külemi, parnok temang tar ajak iloker angur. Tesülen amener tera tar talangba, temang talangba iloker angur ni ya. Nenok ya na angur südi. Tesüngmangtsü kera ainer ta branger. Ya health ajungtsü atema, chiyongtsü tajung kar achir südi ta branger. Kena kanga tajung tenogo, aya sangwartemi, aser yangi mena lirtemi, choirtemi, Tsüngrem tenüngsangdi. Ozü kibonga, nenok den alidang, temulung shirangba ka lir, ni pila yi, Longmen Fellowship ibaji. Ni kodang yangi aro COVID-19 liasü. Anungji wara agi Tsüngrem mapa meyatet. Süli ano 23 küm kübutsü shiranga tenzükji. Ano Vellore bushia lo, idakji lo agi house ring ka bushir küm piyong idakji dang ali. Anungji küm renteta, idakji dang ali nungji, Tsüngrem mapaji, Tsüngremi kü nem longtsüba. Jangraba ama, temulungi bilemba ama, nenok den meyaktet. Aji sasa bilemer. Kibok sem, mesüra bangla pulpit ministry sang. Yamaji, bilemba amaji motet. Kodang kidangi shilanger, apa na shiranger jito. Merang nung ya tsüngnük ajak adoka, aseni sürjoka agütsüla kümer. Ta asüba anogotemji mapangji liasü. Saka ni amanger nenoki ni angatettsü aser angateter alitsü. Nenok sarasadem ajanga, jangar nema dang, temang timtem kecha melir dang, taoba mapang, koba temang yariao, tang June ita nung prevention mozü ajiba ajak tembanga ta küm pungu tsüngda nung aji arudo. Ta aser dangji pela pela dang lir, reisa dang, mozü agi anemba kecha melir dang, chiyongtsü kechi shiner itemji jiteta dang, oli aruli, lokti nung tentetang, Tsüngrem o jembiang, sentep agiteta, aji ta lir. Item ajak nenok sarasadem ajanga dang ta nenok dang pelaba metetdaktsür ano maneni sarasadem nung yariang. Ni Tsüngrem o ka azünger, O Bendanger, tapu 11, tokong 29 nungi azüngtsü. O Bendanger 11, tokong 29 nungi. Kü Laishiba nung tapak 277, 277 tejilai. Tsüngrem oji yamai azünger. Idangji Kibuba Tanela Yipta madaki aru. Aser pai Gilead, Manase aser Gilead nung Mizpa ajanga ao. Aser Yiptai Kibuba dang atemzüka ashi, Nai amanunger kü nung atangji agütsüra, ajangla ni amanunger madak takok ngur meyipa arudang, ozü ki kishi nung shiba kü den ajuruptsü adoktir, Kibuba meyong asütsü, aser ni pa tarongba tela asoshi agütsütsü. Tokong 32. Anungji Yiptai amanunger den raratsü ao, aser Kibubai pa ket nung parnok agütsü. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak Tsüngremi moajangma. Sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, pututem madak Kibuba, otsütem madak Kibuba, Tanela Temeshi kechi taoba putu nung inyak, iba nungi tanela lesson tera amangba pur den lemsadang, Kibuba Tsüngrem Tanelai onok yongtsü nung o tongtar sangma. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasadem item ajunga ne mulungba madang sang. Amen. Taoba Laishiba nung Jephtha ta angutsü. Tang mi pa nungba Yiphtha ta angur. Anungji Yiphtha, Jephtha ta asünga, Yiphtha ta asünga, English nungbo Jephthah ta lir. Anungji kechi alokti adokang aji tenüngsa asütsü. Yangi Yiphtha taküm nungi tanela otsü, tanela lesson kar ni bena aruner. Yiphtha tebu tenüng ya Gilead liasü. Par yim tenüngja, par lima tenüngja Gilead liasü. Asenoka tenüng karbo Aoküm yim tenüngja, tena nisung tenüngja Aokümba ta lir to na. Yamaji Gilead ji Gilead nunger. Aser Gilead ya nüktapangtar liasü. Pa tenük mokok matok sene semongdang nüktapangtatsür temetema idakji Yiphtha ya bena aru ya. Anungji Yiphtha nüktapangtatsür chir. Anungji kodang Gilead ya tanaben tetsür ka ajurua kibong aküm, jabaso aika dang sütsü. Anungji kidang nung bena aruba Yiphthaji titi nunger, tonu nungertemi, na obala semang nung madentsü, na tangar tetsür chir, na madentsü ta pa reject asüba laishiba nungji zülua lir. Anungji Yifta ya Nob lima bushia idakji oa shinok. Yifta taküm tenzükba ya kanga dang reject asüba, rejected, outcast ka ama mezüngokba takümji kanga dang tongpang rara ka nung pa taküm ya tenzük. Taküm kuliji tebu temenen agi pa taküm kuli mejungi aküm. Gilead nüktabang dagi Yifta rejection taküm nungji pa ya ajurua liasü. Yifta temenen agi masü. Tebu temenen agi pa alen. Anungji pa imdak nungi artokbaji paji lir. Nüktabang ta temenen ya kanga dang tulu lir. Putu ka sülen putu ka arudang iba agi arishia semchir tashi arur. Iba giant ya rakdangtsübaji kanga dang tongtibang lir. Aji mesüra bang iba agi kin kidong ajunga chiyonga aotsü. Anungji Tsüngrem dang kanga dang sarasademtsübaji tongtibang ta angatetdaktsür. Yiftaibo kecha tamajung meyak nung, saka tebu temeimtsü pa taküm nung aji ajuru. Saka kodang Ammon nunger agi Israelji anema arung. Israel ta asübaji aji Gilead nungerji ashir ko. Israel nung Gileadji tesem ka. Anungji ni jembia aodang Israel ta ashitsü, Gilead ta ashitsü, laishiba nung yamaji lir. Gilead nunger, Israel nunger tamburtemji senteper, Nob lima jagi Yifta bushiao. Kechiaser parnoki Yifta dak ya sempet tajung lir ta metet. Ao parnoki Gilead nungertemi, adianutemi reject sür yokba taküm ka lir. Saka anogo tasen ka Yifta asoshi bentsür arung. Yiftai ajimalu adang pai reply asü. Kodang tamburtemji tebushi aru na Nob lima jagi, pai ainbo madok. Yiftai Gilead tamburtem dang ashi, nenoki ni mesemba no, nenoki ni maridok no ta temulung shiranga. Aina doka masü, saka yamaji pai ashi. Aser Gilead tamburtemi pa Yifta dang jashi, iba yongji dang, onoki na mobu arodo, onoki na bushi arodo ta ashi. Gilead nunger, par titetu nungertem, asüküm nungi, muru muru nungi, ajimalua kümer, yimjung yangludi ta Yifta dangi aru. Yifta dang ashi, onoki na chuba kümdaktsütsü. Na onok tola kümdaktsütsü. Onok tongpang nung nai anir aotsü. Kechiba nedak tashi lir. Gilead nungeri Yifta dak sempet tajung alibaji reprangtet ta jaji. Asenoka, asen asüküm temenen miba agitsübaji kanga dang tongtibang lir. Alima nung yimjung, azükaru, temoatsü bener arunera, Gilead nunger ama ya na, Jephtha bushiba amaji tila akümtsü, asen asüküm asen miba agitsü Tsüngrem tsüngdanga, nisung tsüngdanga süra, alima nung azükaru temoatsü alitsü. Yiftai ajemalua dang, Gilead nem, Israel nem, pa tashi, pa sempet, tanaben miba agütsütsü pai mulungtet. Ao, taoba nung pa aridok. Saka pai aji Kibuba nung mezüngshi. Aser pai mulungtet. Yiftai, Tsüngrem akümtsüba, yamai ashi, Kibubai tsükchir amao nungerji kü ket nem agütsüra ta dang ashi. Ni nenok tekolak südaktsütsü ma ta. Ni nenok tekolak südaktsütsüogo ta ashi asüngdo. Gilead nunger jagi, Israel nunger jagi. Anungji, Yifta dak ajemaluba yimya kaji na. Kibubai, atemnükbaji, Kibubai, Tsüngremi, Tsüngrem akümtsübubaji olura liasü. Kü nem takokshi agütsüra. Asenoka, aji oda ashitsü koda tenüngdaktsü lir. Yifta ama wider scope, narrow scope masü. Pai yamaji shirji meareptsü ta masü. Pai yamaji shirji ni parnok mearitsü tongpang nungji ta pai kodang mashi. Pa kanga dang tekolak tulu, tanela tebilemba tulu, kanga dang temulungjang tesadem liasü. Yifta ama asenoko alitsü angazüker. Daniel tapu 20 tokong 20 nung, Daniel tapu 2 tokong 20 nung, pai chubatem aginer, pai chubatem mendaktsür ta lir nung koda. Tsüngrem oji Yifta jagi ibaji nükla arua, Kibubai kü nem takok agütsüra ta shia jaji. Tanü asen chirtema NPC exam agütsür koi ka lir. Oral agütsütsübur koi ka lir. Tanurtem, students tem, kongsa lir, pei kidang yangi mena litsü akok. Yifta ama, Kibubai ta temzükang. Tsüngremi takokbaji Tsüngrem ka nung dang lir. Nai Kibuba atemnükra Kibubai moatsütsü. Tsüngremer yimli asoshi nai atemzükangma, Kibubai moatsütsü. Yifta yagi Amon nunger chuba dang jashi, ni na anema kechi tai inyaka kaya? Kecha meinyaka do, Kibubai o bendangjangma. Tanü Israel Amon tsüngda Tsüngremi o bendangjangma. Judge, Kibuba sangma, o bendangerji ta dang Kibuba nung dang nunglung adoktsü. Godly leader, Tsüngrem metetba lenir ka jagi yamaji o adoker. Kibubai o bendangjangma. Nok abur teptepa magazü, ne amer teptepa magazü. Saka Kibuba ama dang sarasadema abudakba Jifta dak angur. Asenok daka ibaji, chakla nungji, taküm ima nungji, develop südaktsütsübaji kanga dang tongtibang ta angateter. Yifta yagi, tamang agi, Tsüngremer o bendangba asoshi, o bendang ka angutsü asoshi sarasadema ajang. Tamang agi, ta no. Saka iba tensa nung, Amon chuba yagi na, mamanga na. Kibubai o bendangjangma ta. Nai ni kechi ta inyaksanger nai ni yamai arishiaka ta ashibaji, Amon chuba yagi magizüket ta sür. Idangji Kibuba Tanela Temeshi kodak nungi Yifta madak aru ta. Aser pa Mizpa ajanga ao ta ji shia lir. Amon nunger den raratsü asoshi, Tanela Temeshi, military power ka, Tsüngremi Yifta madak arudaktsü. Yifta yaji metet pa den Tsüngrem tena aliba. Hallelujah. Tsüngrem Tanela asenok den tena ali ta shi. Tia balala ajanga ajo aotsü. Saka na tasümidi makümtsü. Tia ajak nung nai nokdaktettsü, raratettsü. Aser Yiftai Kibuba dang tatemzükba ka ashi, nai Amon nungerji kü ka nung agütsüra, ni tongpangji koker mi parudang, Kibuba, kishi züngdangji shiba tama ajurudi na, ni Kibuba asoshi aji telatsü aja, Sacrifice asütsü aja, ta shia. Temeiba tanudang, taküm ya, taküm tongpang rara nung nokdaker ja, anogo shia asenok ya. Kibong tongpang rara lir, tashidak tongpang rara lir. O tongpang lir. Exam balala tongpang lir. Business balala. Taküm sobaliba nung tongpang rara nung nokdaker. Saka iba mapang nung Christian tajung ka ama, Kibuba ama dang atemzükang. Ne tekolak, ne shisatsü, ne rongsen, ne taküm mapang ajak Kibuba asoshi ta nai angatetra. Nai naji missionary ka ta nai angatetra. Tsüngremi yokba mapang tatsüka atema ta nai angatetra. Ni aji alanga inyaktsü kü tashi ajak agi ta nai shira, Kibubai na amshitsü ja. Kibuba takokba ne den alitsü. Yiftai Kibuba tenüng nung ao. Aser Kibubai pa nem tongpangji agütsü. Pa ket nung tongpangji amoktsü. Takokbaji agütsü. Tsüngremer purpose, Tsüngremer nükjidong ka ataloktsü asoshi, Tsüngremi na imperfect, oda metemsa ta asüba nisung kaji amshir. Nisungibo metemsa ta ashitsü. Saka mapang ka asoshi Tsüngremi pa amshitsü. Temeiba tanurtem, na timtem nung anidang, taküm tia balala nai adena aodang, Yiftai ama nai Kibuba ama dang nangzükra Tsüngremi teti ne den tena litsü. Yifta nem yimetsü atsüngtetdaktsü. Amon nunger temeket aliba yimetsü. Alimai reject asüba nisung Yifta. Pa leadership nung Tsüngremi yamaji takokbaji agütsü. Takok ngur pela shisa par kidangi miba oli. Par jala drum bener tsüngsanga tebu welcome asütsü alu ya. Yiftai nangzüka kar, ni shiba tama jurutir tongpang nung takok ngur aodang, paji tela agütsütsü. Par jala asü. Ayatai, Yiftai, pa mulungjang nung kümbo ibaji ka süng. Ayatai. Aser Yiftai ashi, par jala dang, ni Kibuba dang langka nangzüka tokogo. Par jalai ashi, nai Kibuba dang kechi nangzük, aji oda inyakang ma, kecha masü to. Nai kechi atemzükogo, odang sang. Yiftai teja shi sayu, jala dangji. Saka temeiba tanurtem, iba tendak aser tanga, Tsüngremi nisung tela masü, saka temulungjang dang aginer. Nisung tela masü, asen taküm tela dak aliba taküm aginer ya. Ajak tela takok Yisu, nai ajaba angashir. Ibaji dang Tsüngremi asenok temulungjang tela aginer. Nisung ka tepseter tela agütsübaji masü, saka asen mulungjang aginer. Aser lai Jifta jala jagi tebu dang ashi, ni ita na kecha tokjang, tenemlen jagi ni yokang, aser ni kü tasüngtet ayua mang ayimtsü ta shiajang. Metemertem den ni aji oda ken jajatsü ni yokang. Aser lai ita na yamaji jajar miba aru. Tasüngtet ayirji miba aru. Aser lai shiba nungji tebui nangzükba ama tela agütsü ta shia lir, tarong tela. Saka Laishiri ashibaji, iba tensa nung ya Mosa ozüng tesashi liasü. Anungji meimchir nisung metelatsü ta aliba mapang liasü. Laishiba nungji Nisung sacrifice masü, nisung metelasü. Aji shibai inyakdir, Mosa anema, Mosa ozüng anema, Tsüngremi agütsüba ozüng anema inyaker asütsü ta shia lir. Anungji, oda Laishiar shibaji, na, tabernacle, süki nung, joko kibong makümi dang, virgin life, tenzüktsü asoshi, tela agütsüba, iba asoshi la mang ima, ilenji sarasadema jaja südi. Kechiba sarbang kodang tabernacle nungji tenzüktir, kibong makümtsü. Aser kodang kibong maküm lir tanur masütsü. Israel nunger asoshi tanur moso dangi asüba taküm atemaji, aji kanga dang mangyim tulu asü. Virgin sa asübaji kanga dang mangyim tulu asü, Israel nunger asoshibo. Pregnant mesüdangba takümbaji aji ayata aji. Anungji iba asoshi pa mangayim südi ta asür. Aser pa süki nung tenzüktsü jatet südi. Aser tebu ya shibaji anga la bendang agütsü südi ta Laishiribo iba tetuyibaji dang agütsür. Saka kechi südi sang, teladak aliba taküm liasü. Tsüngremi asenok life, talent, wealth, life, asen sempet taküm mapang ajunga akiner. Devoted, dedicated life. Bendang agütsüba na südaktsüner jang. Yefta social outcast ka. Kidang nungi aritokba taküm ka. Nisung tsütsü nungibo disqualify. Saka Tsüngremi disqualify ta mashi. Meimchiri koba tongtibang masü bilemer. Meimchir lokti liba liru süba liba nungi. Saka Tsüngremi nisungbaji kechi atema yok. Nisung tashi mait tang ashi tebuji. Paji tashi mait masü, Yeftaji. Anungji, ibai, pai timtemjibo ajuru Yefta yagi. Tatalajibo ajuru. Saka Yefta taküm nung Tsüngremi takokbajibo, pa leadership nungji agütsü. Tsüngremer mulungba ka lir, aja ataloksa asoshi, na sensaker saka, na tashi maiba taküm ka saka, Tsüngremi na amshiner. Tongpang raraji, tongpang raraji, Tsüngrem kabo manung dangker. Nai Tsüngremji pongba pongba, Tsüngrem jagi kü nem ya tashi dang inyaktsütsü ta tebilem. Tsüngremi kü nükjiji aji teti asoshi lir. Tsüngremer nükjidongjibo ataloktsüba sa. Nisung tashi mai liaka Tsüngremer nükjidongba lir alima yok. Aji ataloktsüba sa. Ao, sobaliba nungi meimchiri talenba balala timtembo ajanga aor. Saka pala ajanga Tsüngremer nükjidong ka bo ataloker ta angateta. Na background ji, na lia aruba takümji, nübur tsüngdang, kanga nübur reject asüba jenjang ka nung asütsü akok saka, tasümeti teli, Tsüngremi na shimer, Tsüngrem asen den tena lir. Yeftai tamang agi yimlitem akok aja. Tamang agi yimlitem akok. Pai kodang tamang agi apuso, tebu tashi maibaji nungtoker, tamang agi alimaji achidang, Tsüngremi pa nem agütsüba sempet jagi alima kongo. Tasümeti adianu na tali, Tsüngrem ne den tena lir. Tsüngrem tenangzükba tulu na ajanga alima nung ataloktsü. Nisungi asen tashi mait reprangteta aika dang alitsü akok. Saka Tsüngremi na disqualify ta mishira, ne den takokba teti lir. Yiftai temeshiba mapa inyaka timatem, Yiftai tamang agi alimaji akok, yimliji azüngtet. Iba lima nung kotak yimli azüngtettsü. Iba lima nung menen yimli azüngtoker kotak adongtsü. Tsüngremi tanü asenok Yifta ama tamang agi apu sütsü ajar. Tsüngremi, Tsüngrem o angashirtem ajak moajangma. Amen. Tsüngrem o tulu agi asenok tesenteper ayongzük nung Tsüngremi asen sanaker taküm aser par kibong maneni moajangma. Tanep tekülem tenzükli nungi koinakati pei ajungba aser pei sempet yari koba asenok nem angana sempet balala kentemba aser la azüngba kechisana nung asenok den yarisemogo nenok ajak Tsüngremi tali moajang, ano yamaji nenok sempet maneni Tsüngremer sentsüwangshi asoshi amshiang ta menden tenüng nung ayongzüker. Asenoki renema benaruba sentongtem tembanga aru nung asenoki tatem ken ka tendi, ken züngdangba, ken number 330, 330. Kümzükba indang shiang. Lapokra bangla asenok ajak külemi noktaker tendi. Sarasademer tenzükba ama asenoki sentongtem tajungtiba nung alima tensa mopung kecha tamajung marui. Tembanga aniarutsü nung asenok ajungai shilem agia külemi sarasademtsü aser tekülem tebur junga tembangtsü asoshi asenok jembir Reverend Kika dang asüngdanga ater asenok ajaki külemi sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sentsüwangshi chuba Kibuba, tematiba Tsüngrem, shibai meimchir yimli madak yimsü aser nai yimli ka atsütoker, nai yimli ka nai atemer. O Kibuba, ne o amato, tashi maiba ne chirtem nai moajang. Ani bilemra aliba, tatala tesensa ngura aliba, adianutem nem nai anogo tasen ka agi nai parnok semdanga moajang. O Kibuba, ne o anünga onok amangba pur shia mulungjang nung aji oda teti lidakjangma. Aji leniba amang dak milen ka ama südakjang. Len majung dak nelet mechi ama aji oda südakjang. Nai tekülem ajunga semdanga moatsü nung, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ne tekülem ki nungi onok dang pila aotsü. Tanaben yangi arua na makülem tashi, na onok den tena liang. Yisu tenüng nung tiang Lord Tsüngrem sarasademi temajunga ne mulungba manang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser tep